Ja sam po svojoj struci elektroinženjer, nuklearni fizičar, radio sam u institutu u Vinči. Istorija mi je bila stara ljubav, prateća aktivnost, a kao što znamo kod Srba je istorija izuzetno bitna i u ovo krizno vreme se pojačavala moje interesovanje za istoriju. Tu je bila i dopunska činjenica da sam radio u institutu u Vinči, da je tamo u blizini arheološko nalazište Vinča i da sam mnogo što o vinčanskoj kulturi i nalazištu znao i to se tako negde tokom početka 90. godina pretvorilo u ozbiljno interesovanje za izučavanje istorije i negde u to vreme sam, pošto je bila godišnjica Kosovskog boja, tad sam se susreo sa knjigama Olge Luković-Pjanović i naročito sa knjigom Sime Lukinog Lazića, Srbi u davnini. Od te knjige sam se zainteresovao i bukvalno sa jednog letovanja gde sam nosio knjigu Sime Lukinog Lazića, vratio sam se i pravo otišao u Narodnu biblioteku, Savu Grču, gde sam odmah našao knjigu Miloša Milojevića, koju sam isfotokopirao. Tog istog dana sam našao knjigu Živančevićevu knjigu Novom pokoljenju i našao sam dve knjige ruskog istoričara Aleksandra Fomića Veljtmana. To su knjige koje su obeležile moj dalji rad. Narednih godina sam na stotine raznih knjiga iz biblioteka pronašao sa nekolicinom prijatelja, recimo Miodragom Platišom i Draganom Bosnićem, smo mnogo te literature pročešljali zajedno, našli smo mnogo knjiga iz biblioteka koje su i zaboravljene da postoji, između ostalog Jovana Rajića, koji nikad nije preveden na modern srpski jezik, tako da smo mi negde 90. godina sabrali literaturu, nekoliko stotina odabranih knjiga koje smo isfotokopirali, proučavali, neke probne tekstove smo pisali i tu smo negde 97. godine priredili jedno malo izdanje Sime Lukinog Lazića, Dvije oskoruše, gde sam ja priredio jedan uvodnik o Simi Lukinom Laziću, odnosno o sukobu germanske i slovenske autohtonističke istorijske škole. To je, da kažem, bio moj uvod u istorijske studije. Dalje je saradnja išla sa izdavačkom kućom Pešić i sinovi preko analiziranja vinčanskog pisma i 2002. godine sam objavio prvu knjigu Vinčanska stara Evropa, zvala je se Kontinuitet vinčanske kulture od mogućih hiperborejskih korena do danas, gde sam spojio znanja iz prirodnih nauka sa analizama nekih istorijskih događaja. Tako da sam napravio analizu kako je fizički trebalo da teče seoba Srba opisana u spisu Konstantina Porfirogenita o upravljanju carstvom, a to je inače spis koji je izuzetno važan jer je to jedini dokument u kome se pominje da su se Srbi ikad doseljavali. Znači, pre tog spisa koji je publikovan, objavljen 1611. godine u Lajdenu, a navodno je nastao 950. od strane romejskog cara Konstantina VII. Porfirogenita, a opisuje događaj 626. godine, nema ni jednog spisa, ni pre 626. godine, ni posle 626. ni pre 1611. ni posle, koji tvrdi da su se Srbi ikad doseljavali. Da, pričat ćemo puno o tome, to će biti centralne teme. Samo sam htio da vas pitam, da nam kažete koliko ste knjiga izdali zajedno sa gospodinom Deretićem, a koliko samostalno? Znači ovako, moj samostalni rad je rezultovao sa 4 knjige iz istorije. Deretić je imao svojih nekoliko, a zajedno smo do sada objavili 17 knjiga i 2 nove verzije, odnosno jedna moja nova i jedna zajednička nova su pripremljene za štampu uskoro. To je zaista fascinantan broj i ono što je najbitnije u vašim knjigama jeste da su potkrepljene referencama, literaturom, a sad bih hteo da odmah krenemo na temu koju ste započeli i
pre porfirogenita, o kome vi možete dosta da kažete i jako ste kompetentni na tu temu. Želeo bih da nam kažete više o vašoj studiji vezanoj za doseljavanje, koju ste izdali u više knjiga, konkretno u ovom kontinuitetu vinčanske civilizacije, koju ste izdali za Pešić i sinove. Dakle, vi ste napravili jedan, po meni, fascinantan, jedan zaista ovako možda najtemeljniji pregled, onako matematički precizno ste pokazali nemogućnost i besmislenost priče o doseljavanju. Možete li da nam približite tu priču, da nam objasnite? Pa evo, tu je stvar je vrlo jednostavna. Kad vi uzmete istorijske knjige, tamo su, one su prepune priča o raznim bitkama, seobama, doseljavanjima, gde se preseljavaju stotine hiljada ljudi, gde u bitkama učestvuje po više stotina hiljada ratnika, gde je na stotine hiljada konjanika i tako dalje. To kad čovek pokuša da zamisli na realan način, onda konstatuje da su tu potrebni silni hektari da se odviju te bitke, znači ogroman prostor od više desetina kilometara, da u tim seobama treba da budu ogromne beskrajne kolone, da ljudi, ogromne kolone ljudi treba da pređu preko velikih reka. Usput, niko ne može u tim seobama da nosi stočnu hranu, znači stoka mora da pase, konji, volovi, zaprežna vozila, sve to ima fizičku dimenziju. Nažalost, istorijske knjige ne barataju sa fizičkim dimenzijama. Ja kao inženjer, fizičar, sam odmah uočio da je problem fizičke realnosti izuzetno bitan za ocenu istorijskih procesa. Postoje procesi koji jednostavno mogu da se opišu i matematički i da se primene matematičke analogije. Postoje iste matematičke formule koje opisuju neke procese iz biologije, iz bakterija, razvoja ili šta ja znam, koje opisuju i neki istorijski proces. I sad, ako u realnosti, u fizičkom nekom sistemu, ne postoji mogućnost da se neki proces odvija beskonačnom brzinom, ne postoji mogućnost da trenutno nestane neki broj jedinki, isto tako i u realnom istorijskom okruženju moraju da se odvijaju procesi. Konkretno, to znači, nemogući su istorijski procesi u kojima se trenutno promeni struktura stanovništva. Nemogući su istorijski procesi u kome jedan narod zameni drugi narod. Moguće je da dođe do genocida, do velikih pošasti, da recimo izumre narod na nekom velikom prostoru pa se dosele drugi ljudi. Ali je nemoguće da ti isti ljudi koji dođu naslede sve toponime, običaje i tako dalje od onih koji su ili izumrili ili su ih oni istrebili. Znači, to su neki realni procesi koji ako čovjek hoće ozbiljno da ih razmatra, mora to da uzme u obzir. E sad, ja sam pošao do obične banalne pretpostavke da ako su Srbi došli po tom scenariju i opstali narednih 300-400 hiljada godina bez pravljenja države, da su morali da dođu u ogromnom broju, da bi bili dominantni na teritoriji na koju su došli. Ako su došli u tolikom broju, ja sam pošao od pretpostavke da ih je bilo 300.000 i oni su morali, to je znači brojka, kad se ta brojka pretvori u broj ljudi, u broj potrebnih kilograma rezervne hrane, da ljudi kad dođu na novo stanište nešto poseju, pa da im nikne rod i da od njega žive. Znači moraju, svaki čovjek mora da ponese nekoliko stotina kilograma. Ajde da budemo samo koncizni vrlo tu. Znači šta sve treba? Prvo treba, znači, od kad se krene, treba hrana, šta? Potrebno je, znači, prvo da čovjek nosi rezervu hrane za više od godinu dana, da bi do sledećeg roda u novoj domovini. Koliko otprilike, recimo? Znači, sad, ja nisam teo da se bavim, da kažem, prostim pretpostavkama, nego sam uzeo vojnu enciklopediju. Znači, u vojnoj literaturi postoje podaci. Kažu kolika je dnevna porcija hrane za vojnika za snabdevanje u maršu. Znači, to je neki minimum koji mora da bude i za ove ljude. Tamo stoje podaci koliko je vučna sila jednog konja ili vola, znači koliko je tegleće marve stoke potrebno da se
preveze 3, 4, 500 kilograma hrane i potrebnih stvari po jednom čoveku. Ispada krajnje jednostavno. Jedna zadružna porodica gde živi otac i 4 sinova oženjenih sa svojom decom, to je znači jedno 20 i nešto članova, oni moraju da ponesu, da otprilike imaju 30-ak teglećih grla koji će da nose svu tu rezervu hrane. E sad vi kad uzmete tu pretpostavku da tih 300.000 ljudi treba da ima pola miliona grla stoke, a mnogo jednostavnije da proda 100.000, da za 100.000 grla stoke iz Azije angažuje stepske ratnike koji će pobiti ako treba sve iz okruženja koji njima smetaju i nema stvarno smisla da polaze u tu silnu seobu, da dođu 1000 kilometara na jug, u nepoznate predele, nepoznatu klimu, gde se gaje smokve, a gore su gajili, ne znam, proso ili ne znam šta im je uspevalo tamo negde za Karpata, a inače se i ne zna ni odakle su došli, važno je samo da su od neku došli. Važno je samo da Srbi nisu bili tu. A odakle su došli, nijednog istoričara uopšte nije nikad ni zanimalo. Važno je samo da Srbi nisu originalno ovde i da su, znači, uljezi. I to je suština cele te konstrukcije o navodnom doseljavanju. Koliko otprilike, ako se sećate, vi ste dosta davno opisali tu studiju, ali otprilike u kakvim se to tonama radi, o kolikim to količinama hrane se radi? Evo stvar je prosta, ako se formira, na primjer, kolona za tu seobu, ta kolona treba da bude dugačka 1500 kilometara. Ili da ide u 10 paralelnih kolona dugih 150 kilometara. Znači, mora da ide u 10-20 kolona paralelnih da bi stoka mogla da pase usput, jer nema mogućnosti za stočnu hranu. To je površina Srema, otprilike. I sad zamislite to neko stanovništvo usput, gde dolaze ti koji se sele i praktično obrste sve što prođe usput. Kako oni to mogu radosno da dožive ili da prodaju svoje proizvode ovima koji se sele? To su sve potpune besmislice. E sad ima još druga stvar, kad ta silna masa ljudi naiđe na veliku reku, ljudi koji su živeli u nekim močvarama, u dolinama i tako dalje, sad treba da pređu reku široku 200 ili 500 metara, kako će to da izvedu? Onda dođemo do prosto analize da treba napraviti nekoliko stotina velikih skela. Ljudi koji nikad nisu videli skelu treba da naprave skele i da prevezu 300.000 ljudi. Da usput veslaju, jer nemaju motor, nemaju motorni pogon, nemaju ništa. S druge strane, ja svaki put kad idem za Novi Sad, kad pređem most kod Beške, svima koji su u mojoj blizini pokazujem one močvare na levoj strani Dunava i pitam ih šta mislite kako su se Srbi kad su se doseljavali kroz ove močvare fino lepo provlačili i tu se prestrojavali za prelaženje preko Dunava. Mislim, to su sve potpuno besmislene stvari. S druge strane, u vojnoj literaturi stoje podaci kolika je brzina vojske u maršu. Ispada da sa tom brzinom, bez ikakve prepreke na putu, bez ikakvih kvarova, bez infekcija, zaraza, bez nekih, da kažem, bitki sa lokalnim stanovništvom, potrebno je jedno 120 do 130 dana da ljudi od nekud tamo sa severa pređu 1000 kilometara seleći se na jug. S druge strane, kad dođu u uzane zone, na primjer kroz Sićevačku klisuru, kroz Grdeličku klisuru, oni moraju da prođu kroz te uske zone, tu je problem kako onda hraniti stoku i dan, dva dok prođu kroz te tesnace. Znači, postoji beskonačan broj nerešivih tehničkih problema. Ali i da sve to zanemarimo, ti ljudi, znači, kad su došli, oni sad odjednom treba da se uklope u potpuno drugačiji način života. Tu treba da gaje biljke koje nikad videli nisu. Treba da budu i usput da budu podanici nekome tamo caru, a pošli su kao izuzetno bogati ljudi jer su imali ogromnu količinu rezervne hrane, stoke i svega što je u to vreme predstavljalo, da kažem, simbol dobrostojećih plemena. Da, tako je. Sem što je očigledno fizički, matematički besmisleno,
postavlja se ono krunsko pitanje koje ste vi na neki način pomenuli kroz ovu priču, a to je motivacija. Zašto bi se ljudi sa svom tom silom i bogatstvom negde selili? Jeste, ima prosta matematika. Kaže ovako, postoji, da kažem, Ujedinjene nacije izdaju raznu literaturu vezanu za strukture i kretanje stanovništva i vi možete lako da izračunate kako u današnjem svetu izgleda priraštaj stanovništva u pojedinim zemljama. I lepo vidite da u podsaharskoj Africi, na primjer, u zemljama koje su najbednije trenutno na svetu, je istovremeno se opstanak obezbeđuje ogromnim brojem rođene dece. Ali gde god žene rađaju ogroman broj dece, tu je i ogromna smrtnost te dece. Znači, nigde, ni u kakvim uslovima, čak i beskrajno kvalitetnim uslovima, porast stanovništva ne može da obezbedi više od udvostručenja u toku jedne generacije. Jedini narod koji u 20. veku jako uznapredovao, odnosno država, to je Izrael. Ali ne zato što je imao strašan natalitet, a imao je i dobar natalitet, nego zato što je ogroman broj Jevreja se doseljavao iz drugih zemalja. Znači, bez asimilacije i bez doseljavanja ne može beskonačno da raste broj stanovništva. A mi imamo priče po kojima su Sloveni živeli u nekoj ograničenoj močvarnoj zoni, da, to je vrlo zanimljivo, približite nam to malo. Da. A onda su odjednom iz čista mira se pretvorili u više stotina miliona stanovnika koji su preplavili celu Evropu, jer mi dobro znamo da negde oko 12. 15. veka, oko 10. 12. veka, da su Sloveni činili preko 60% stanovništva Evrope. Ali ajmo da vidimo već i 7. vek. Već u 7. veku od Peloponeza, od, da kažemo, ajde bar od Egejske Makedonije, pa do Panonije i dalje i tako dalje, pa i u Maloj Aziji, imamo po zvaničnoj istoriji pomen da tu žive Sloveni. Prosta stvar. Zna se dobro da Romijsko carstvo 285 godina nije uopšte kontrolisalo veći deo Balkanskog poluostrva. Da su Sloveni praktično bili potpuno samostalni na čitavoj teritoriji Grčke, a da je Romijsko carstvo kontrolisalo samo Atinu i Solun sa zaleđem. Da bi tek 800 i neke godine Romijsko carstvo praktično uspostavilo neku formu vlasti nad tim slovenskim teritorijama. Recimo da su neke slovenske, to su naravno srpske, jer drugih Slovena nije tad nikad ni bilo, odnosno termin Sloven je u stvari se odnosio negde tamo u vreme pada Zapadnog Rimskog carstva, odnosio se na panonske i karpatske Slovene, znači alpski, panonski i karpatski Sloveni, oni su se nazivali Sloveni. To su u stvari Slovaci, znači ovi današnji Slovaci. Današnji Slovaci su u stvari isto što i Srbi, samo su Mađari se uklinili između Srba i Slovaka. Slovački jezik je toliko sličan srpskom. Slovaci su strašno slični po mentalitetu sa Srbima i to je jasno da je isti narod. Znači, taj termin Sloveni, pošto su bili u kontaktu sa Nemcima, koji su bili Nemi, a ovi su Slovili, govorili su da su ovi bili Sloveni, oni su bili Nemci. A u suštini, znači, slovensko-srpsko stanovništvo je naseljavalo sve te krajeve. Recimo, Poljaci su se zvali Sarmati, svi su izvali Sarmatima i zna se šta su Sarmati. Sarmati su Sarbati, to su Srbi. I u principu mnogo izvora ima drevnih i kasnih, istorijskih, koji kažu da su Poljaci i Srbi praktično jedna ista grupacija. Zapravo, među Slovenima postoje u stvari dve bitne struje, srpska i ruska, ali i ona praktično jedna te ista. Radi se u principu o tim drevnim staležima. Ruski stalež je državotvorniji, on je više vezan za državne teritorije i organizacije, a srpski stalež je vezan za ratničke, za vojne krajine. I to je nije od sad, to je još od vremena vinčanske kulture, pa nadalje, još od formiranja prve svetske civilizacije. Da bismo bili krajnje egzaktni, verovatno ste razmatrali
do duše, zvanična nauka, službena nauka, kako ste već i sami rekli, nikada zvanično nije ni locirala tu teritoriju odakle bi Srbi došli na Balkan, ali u svim tim njihovim nekim sanjarenjima, verovatno ste nekad došli do neke projekcije šta bi to bio prostor. Možete li da nam kažete koja je veličina prostora koji su zauzimali Srbi po zvaničnoj službenoj nauci pre doseljavanja, znači u proporcijama, koliko je teritorija koju su zauzeli nakon doseljavanja veća od one sa koje su navodno došli Srbi? Ono što u tim, da kažem, neprevrelim pričama, odnosno uprošćenim pričama, to je, kaže, negde iza Karpata i to dođe negde otprilike kao Bukovina današnja, otprilike to je neki deo zapadne Ukrajine, Lavov i ta zona. Međutim, Relja Novaković, koji je bio izuzetno ozbiljan naučnik, on je proanalizirao toponime i razne činjenice i on je došao do zaključka da ako su se Srbi doseljavali, mogli su da se doseljavaju samo iz oblasti koja odgovara današnjoj istočnoj Nemačkoj, jer je to oblast gde žive lužički Srbi, gde postoje brojni toponimi identični tamo i ovamo. I ono što svakako jeste tačno, da su mnogi rodovi srpski iz tih predela se doseljavali na jug mnogo vekova. Recimo, postoji jedna priča, čak i u mojoj porodici, da su po mojoj majci Milivojevići došli u Snežicu iznad Trebinja sa severa, sa Velike vode, pre 27 pasova, što bi, znači, otprilike odgovaralo negde u tamo nekom 14. 15. veku, da su se doseljavali kao nekakvi najamnici, radnici iz tih predela Lužičke. Da li zapravo time što ste sada rekli podupirete ono viđenje stvari koje taj prostor vidi kao jedan jedinstveni prostor, od Balkana do Baltika, gde su migracije mogle da budu konstantne, normalno u manjoj meri, ali da budu konstantne, kao što se sad neko iz Banja Luke seli u Beograd, iz Knina u ne znam, Skoplje i slično? Pa to je u stvari sasvim normalna pojava. Ljudi su se uvek selili, kao što se i danas sele, migriraju, svako ide za svojim nekim boljim životom. U vreme pada Rimske imperije, znači zapadne, to je naročito došlo do izražaja jer su severna plemena živela sasvim drugačiji život, ali su se istoka stalno nadirali nomadi koji su bili i ratnički orijentisani i dolazili su iz oblasti kad su bivale nekakve klimatske oscilacije, suše, problemi i ovde su se bukvalno spasavali, a onda im je pogodna varijanta bila da postanu najamni ratnici, da dolaze u Rimsku imperiju, a neki od njih su išli čisto u pljačke, pa su uspostavljali vlast gore po severnim plemenima i to je ono što je istorija zabeležila. Sve evropske nacije su u stvari, Nemačka, Francuska, Engleska, nastale po tom osnovu, gde su razne keltsko-skitske, sarmatske i druge mešavine sa istoka dolazile, uspostavljala vlast i pravila države. Na početku ovog razgovora pomenuli ste tu temu spisa Porfirogenitovog, jer kao što možda većina zna, možda i ne zna, čitava ta zvanična paradigma o doseljavanju zasnovana je zapravo na jednom jedinom spisu o upravljanju narodom, odnosno carstvom, od Konstantina Porfirogenita ili već ko zna kog pisca, pri čemu je dosta toga spornog u vezi tog spisa, a o tome bi trebalo više da nam kažete vi, jer ste vi učesnik i raznih diskusija naučnih i tako dalje na tu temu, pa približite nam malo šta je sve to sporno sa Konstantinom Porfirogenitom, jedinom knjigom zapravo koja je izvor naše zvanične istorije. Pa ovako, Konstantin VII. Porfirogenit je bio romijski car sredinom 10. veka. I navodno je on napisao oko 950. godine spis o narodima ili o upravljanju carstvom, de administrando imperio. Da se razumemo, zvanični jezik u romejskom carstvu je bio latinski i on je to napisao, zato se zove de administrando imperio. Ono što je
interesantno. Konstantin VII Porfirogenit je bio car još kad je bio malo dete, ali su u njegovo ime vladali namesnici. Čitavih 50 godina su vladali razni namesnici da bi on koju godinu pre te 950. postao samostalni vladar. I sad dolazi vrlo nebulozna priča da on oseti veliku potrebu da svome sinu Romanu napiše podsjetnik, uputstvo kako da upravlja carstvom. A mislim, prilično nesuvisla konstatacija. Neko ko nikad nije vladao u nekom pravom smislu sad deli lekcije. To duše, to je u skladu sa onom pričom kad ništa ne znate, onda savjetujte. Tako da je on, znači, savjetovao tog svoga sina i u toj nebuloznoj priči on je napisao spis u kome je opisao geografiju svog carstva, imperije, koji narodi postoji i tu je dao kao nekakvu kratku priču. Ono što je vrlo interesantno, Srbima i Hrvatima je posvetio ogromnu pažnju i tu je doslovce napisao da su se oni doselili te 626. godine, da su zamolili cara Iraklija za dozvolu da se dosele, pa su se doselili u Srbicu, a Srbica to je predeo oko Meteora, znači u Tesaliji, pa se nekima nije dopalo, pa jedan deo njih tu sačekao dozvolu i ocelio se po carevoj dozvoli u Dalmaciju. Sve u toj istoj godini, što je naravno, pokazali smo, potpuna besmislica. Porfirogenit je to sve opisao, pritom je koristio neke vrlo neobične konstrukcije. Na primer, on je znao imena 5 hrvatske braće i jedne njihove sestre koji su se doselili, navodno, a ti Hrvati nisu do 10. veka igrali, 9. veka uopšte igrali nikakvu ulogu i prvi put se i pominju 820. godine. A on u tom spisu, koji je do duše iz 950. opisuje doseljavanje tih Hrvata o kojima niko 626. godine nije reč pomenuo. Ali, taj Porfirogenitov spis je bio predmet više raznih analiza, s tim što je to tema u koju niko nije smeo da takne, jer je to ključni dokaz, jedini dokument gde piše da su se Srbi doseljavali. Međutim, Tibor Živković je analizirao taj spis i objavio jedan jako lep rad, on tvrdi da u toj formulaciji postoje čitave rečenice koje su od A do Š potpuno iste forme, kao u 2 spisa koji se odnose na pokrštavanje Bavaraca i Karantanaca. I on zaključuje da postoji 3. spis koji se odnosio na Srbe i Hrvate. I to su spisi koji su bili na latinskom i napravljeni u Vatikanu. I sad, ne bi čak ni bio problem da se prihvati zaključak da je deo nekog spisa bio na latinskom, pa naknadno, da kažem, priključio ga Porfirogenit. Ali, radi se o 950. godini, kad je on to navodno napisao. A spis je 1050. godine navodno prepisao pisar drugog tadašnjeg romejskog cara. I on je to baš tad uzeo da prepiše, uključujući i taj priloženi latinski dokument koji je objedinio, a to se događa koju godinu posle šizme. Posle raskola istočne i zapadne crkve. Jeste. Koja je znači logika da romejski car naloži svome iz 11. veka, naloži svome pisaru da spis star 100 godina, koji opisuje događaje još 300 i nešto godina pre toga, da prepiše i da još uključi i latinski tekst u trenutku kada postoji apsolutni minimum relacija između Vatikana i Carigrada. To je potpuno nebuloza. I onda dolaze još luđa dalja konstrukcija da taj spis nestaje, pa se pronađe na Krfu početkom 16. veka, pa opet nestane,
pa 1599. se pojavio u Parizu, da bi 1611. bio objavljen u Leidenu. E sad, Leiden je u kojoj državi? ako uzmemo u Leidenu, u Holandiji, eto, znači, ako uzmemo u obzir da je 1601. godine objavljeno Kraljevstvo Slovena Mavra Urbinija, koje je nesumnjivo pravljeno po nalogu Vatikana, gde je kompletna istorija Srba i drugih Slovena sklopljena u jedinstvenu istoriju nekakvih Slovena, gde su svi lokalni termini izbrisani i zamenjeni terminom Sloven. Do te mere da čak i car Lazar u opisu Mavra Urbinija pred bitku kaže mi Sloveni se borimo protiv Turaka. Znači, to je osnovni zadatak koji je Mavro Urbini odradio. Međutim, kad je on to objavio 1601. godine, u tom periodu za nekoliko godina Vatikan je pokatoličio Poljsku. I od varijante panslavizma koji je lansiran 1550. 60. godine, recimo, gde je bila osnovna ideja da se svi Sloveni objedine pod jurisdikcijom Vatikana, oni sad dolaze do varijante da je ostala samo sitna formalnost da pregaze Ruse. Svi koji su hteli da osvajaju svet su imali ideju da pregaze Ruse i svi su napravili jako lepu konstrukciju kako će te Ruse lako da pregaze, jer su pregazili nekoga pre toga i naravno svi do jednoga su žestoko pogrešili. Oni su 1611. onda objavili ovaj Porfirogenitov spis i na njemu su zasnovali dalju budućnost katoličenja slovenskog stanovništva na Balkanu, odnosno Srba na Balkanu. I uz pomoć te konstrukcije oni su pretvarali Srbe u Hrvate, a Hrvate u Mađare. I to je, da kažem, osnovni trend katoličke crkve koji je vladao više stotina godina i vlada i dan danas. To je znači ta činjenica. Međutim, za Porfirogenita naravno niko nije znao još mnogo godina. Negde 1770. otprilike, 70. godina, Johann Stritar ili ti Ivan Stritar, nemački istoričar, došao je u Petrograd da bude profesor istorije i napisao je četvorotomnu istoriju Slovena, Rusa i drugih Slovena, na latinskom i na ruskom. I to je izlazilo u delovima, ta 4 dela su paralelno izlazile đa latinski, đa ruski, uglavnom u tih nekoliko godina izdata su svih 8 knjiga. On je deo koji se odnosi na Srbe započeo pričom. Laonik Halkokondil, romejski pisac iz 15. veka, kaže: Srbi su narod na istoriji, to pouzdano znam, i tako dalje, i tako dalje. Olga Luković-Pjanović je taj isti spis, gde Laonik Halkokondil kaže tribali su narod na istoriji, to pouzdano znam, proanalizirala na mnogo desetina stranica i pokazala da Halkokondil pod tim misli da su pod tribalima podrazumeva Srbe. Ona po svemu sudeći nije čak ni imala kompletnog Halkokondila, jer samo 2-3 stranice iza Halkokondil opisuje boj na Kosovu i cara Lazara zove vladarom tribala. Ona taj deo nije pročitala, nego je se dovijala lingvistički i pokazala da su ti tribali i Halkokondilovi u stvari Srbalje. I to je uradila Olga Luković. I onda je iz te napravila krilaticu Srbi narod na istoriji i napravila svoju knjigu. Sa tim se sprda najveći procenat zvaničnih istoričara u ovoj zemlji, već 30-40 godina, od kada se knjiga pojavila, a niko od njih niti je primetio, niti, evo sad, od kad sam to ja objavio, napisao, stavio u istoriju Srba i Rusa, da je Ivan Stritar to 220 godina pre toga napisao i rekao Srbi narod na istoriji doslovce, bez onog tribali, što neko nije se našao da se sprda sa Ivanom Štritarom, odnosno Johanom Štritarom. Znači, kod nas postoji generalno problem da se lako pljuje po ljudima koji zagrebu nešto novo, koji pronađu činjenice i, pošto je najkomplikovanije, je u stvari promeniti stav. Jedan istoričar je pre 10 godina u nekim razgovorima
vrlo spontano komentarisao ove nove autohtoniste i ostalo i rekao šta, ja sad treba sve moje knjige da uzmem i da bacim. Krajnje iskreno, otprilike, ja sam to učio, ima to da bude tako i gotovo. Međutim, ako je istorija nauka, onda moraju da važe pravila kao i u svim drugim naukama. I ljudi su nekad mislili da je Zemlja ravna ploča i mislili su da se Sunce okreće oko Zemlje i svašta se mislilo, pa se vremenom pod argumentima naučnih otkrića prihvatale druge teorije. I u istoriji moraju da se koriguju teorije. To ne znači da će sad neko zbog toga dobiti neka povećana istorijska prava, ali istina mora da se utvrdi. Eto, to je barem nešto. Znači, Porfirogenit nije vršio uticaj na formiranje naše istorije direktno, nego preko tog spisa Ivana Štritera, gde je on u nastavku teksta dao tu priču o dvojici braće koji su se doselili pod dozvoli cara Iraklija. To je ta priča. I druge priče nije bilo. Kad su objavljeni vizantijski izvori za istoriju jugoslovenskih naroda, tamo 50. i 70. godina, objavljen je i kompletan tekst Porfirogenita. Danas može svako da ga nađe na internetu, u nekoliko verzija. Nije to više problem. I kogod to uzme, on će lako da utvrdi da tu ima mnogo uzajamno nespojivih priča, da postoje nebulozne priče, da nekakvi Sloveni žive na obali Jadrana 200 godina pre doseljavanja, pa da onda dođu do reke Save, pa se tamo iznenade da i tamo ima Slovena i tako nekakve priče, to sve piše kod Porfirogenita. Dalje, Porfirogenit, ljudi su analizirali njegov jezik, pa ispada da u tim latinskim verzijama se koriste neke verzije latinskog jezika koje odgovaraju italijanskim redakcijama latinskog iz 15. 16. veka, znači mnogo posle Porfirogenita. Znači, to su sve priče koje pokazuju da se radi o spisu koji je neverodostojan. Da ne kažemo da je čisto falsifikovan ili namerno falsifikan, nije uopšte bitno. On ne može da bude argument. U Hrvatskoj su pre par godina napravili naučni skup gde je Daniel Gino. Ja ne znam tačno da li je on Hrvat, musliman, šta li je Bosanac. On živi u Australiji, ozbiljan istoričar i on je napravio rad koji se zove Pričam ti priču, narativni diskurs Porfirogenitom, gde objašnjava da je to priča, pričam ti priča, i da ne može da bude nikakav argument za ozbiljnu istorijsku studiju. Jedna od pitanja koje mi najčešće gledalci postavljaju i traže da obrađujemo, to su prednemanjićke dinastije, pogotovo one najstarije, i to je možda i najteži period za neko istraživanje, zato što barem arheolozi naši kažu da nema materijalnih tragova i da je tim teže potvrditi činjenično postojanje tih dinastija. Međutim, vremenom neke stvari isplivavaju, tipa Strojimirov pečat i još neke druge stvari. Sada, vi ste i kroz Kraljevstvo Slovena i kroz druge vaše studije obrađivali tu problematiku, pa nam recite na čemu, ajde da budemo konkretni, na čemu zasnivate, na kojim podacima, na kojim izvorima zasnivate tezu o postojanju dinastije Svevladovića, odnosno tog prvog Svevlada iz 490. godine. Evo, stvar je prilično jednostavna. 451. godine je bila velika bitka sa Atilom. Atila je napadao Rimsku imperiju, Rimska imperija je bila praktično srušena i u tom periodu je Markelin, komandant rimske mornarice, se povukao u Solin sa celom flotom i proglasio se 461. godine za cara Dalmacije. Njega su priznao ga je Konstantinopolj, znači istočno carstvo ga je priznalo, i njegov sestrić Julius Nepot. Znači, Nepot je nastavio, i to postoji u istorijskim izvorima na bezbroj načina. I postoji karte, Nepotova država i tako dalje. To je period kada se ruši
zapadna rimska imperija i na kraju mi imamo da je imperija srušena. Imamo da Vizigoti Ostrogoti drže Italiju i vladaju Rimom, ali se ne proglašavaju za careve, nego poštuju Julijusa Nepota kao svog vladara. Nepota nasleđuje, znači, srpska dinastija koja je dovedena iz Dakije i nadalje postoje spisi najmanje, da kažem, 3-4... Šta su izvori, osim letopisa Popa Dukljanina, šta su izvori? Pošto je on problematičan kao izvor, da. Postoje jezuitski izvori, nekoliko njih, Frešot, Boman i tako dalje, to su sve jezuiti, katolički sveštenici koji izučavaju taj period i svi se oni slažu sa postojanjem tih dinastija i svi prepisuju tačno rodoslove tih vladara. I mi u letopisu Popa Dukljanina imamo tu jednu verziju. Taj letopis Popa Dukljanina je ušao u knjigu Mavra Orbinija i preko Mavra Orbinija je, znači, došao u verziju koja se zove Hrvatska hronika, pa je kasnije rađeno na njegovom štimovanju i tako dalje, da bi to ispalo nešto drugačije. Ali u svakom slučaju, letopis Popa Dukljanina je definisao čitavu tu dinastiju, koja može se razbije uslovno i na 3 dinastije, sa ukupno 42 vladara pre Nemanje. Svi ti vladari nose tradicionalnu titulu car. Car je Sara. Sar je sunce. Zar. Znači, car je neko ko u ime sunca vlada na zemlji. I to je tradicionalna titula koju imaju svi drevni vladari. Imao je i Filip Makedonski, i Aleksandar Makedonski, i osvajači, 2 velika prethodna osvajača sveta, Nino Belov i Servo Makaridov ili ti Iraklis. To su, znači, istorijski poznate činjenice. Međutim, iz nekih razloga je proglašeno da je samo letopis Popa Dukljanina neozbiljna literatura, a sve ostalo je ispalo strašno ozbiljna literatura. I sad, kad je Jovan Rajić sve te činjenice posabirao i pokazao da su Srbi u stvari isto što i ti Panonci, Goti i tako dalje koji se javljaju u Panoni. Ajde da razjasnimo malo tu priču, jer zapravo po zvaničnoj istoriji Totila je gotski vladar. Znači ovako, šta su Goti? A on Goti? je Svevladu sin, je li tako? Goti ne postoje, Goti su Geti. A Geti su ratnički stalež. Znači, u drevno vreme na Balkanu su formirali Serbi kao ratnički stalež. Ali kako su se širili po svetu, na istoku su se, da kažem, pomešali sa nomadskim ratničkim organizacijama i sistemima i ti nomadski ratnici organizovani su dobili naziv Geti. Znači, Geti podrazumevaju ratnike i narod koji se seli sa ratnicima. Ti su se Geti nalazili severno od Crnog mora i Azovskog mora u vreme Aleksandra Makedonskog, pa su se pomerili na istok i u vreme pada Rimskog carstva oni su bili praktično na Krimu, u Moldaviji i u Rumuniji, u Karpatima. I mi imamo Gote, oštre Gote i više Gote koji su u stvari Geti, ali i zovu Goti. Oni imaju ratničke grupacije koje se šire po celoj Evropi i prave svoje ratničke države. I onda po zvaničnoj istoriji se događa besmislica da on dođe, napravi državu u Francuskoj i odmah kroz 20 godina se preseli u Španiju, napravi državu u Španiji. Pa kad napravi državu u Španiji, kroz 20 godina napravi državu u Severnoj Africi. Pa onda dođe ponovo i tamo. Pričamo i o vandalima, ili tako? Jeste, o vandalima. To je stvarno besmislica na taj način. Kad čovjek uzme one geografske, istorijske karte koje opisuju to kretanje tih raznih Gota,
To je neka vrsta vandalskog turizma gde ti razni vandali šetaju po čitavoj Evropi, prelaze preko neviđenih čuka po Balkanu, jer te linije idu sve onako da idu baš preko Prokletija, preko Dinare i tako redom, što mogli su malo ipak da biraju bolji reljev. Nego se svodi na to da se cela ta neka nesuvisla priča ispriča, a činjenica je znači da su postojale te dinastije i srpska država prednemanjska je pravni sledbenik Zapadnog rimskog carstva priznata od Romejskog carstva. Na čemu temeljite takvu tvrdnju? Ta Svevladova država? Svevladovu državu je priznavao car Zenon, znači Romejski car je priznao i Markelina i Julija Nepota i njegove naslednike i ta država je sve do Justinijana praktično tu funkcionisala. Na toj teritoriji je formirana i Solinska arhiepiskopija koja je bila autohtona u odnosu, znači bila je autokefalna, znači nezavisna i od Rima i od Romejskog carstva. Tek sa pravljenjem Justinijane prime je znači Romejsko carstvo uspelo da napravi to nekako crkveno jedinstvo na širem prostoru, jer su Srbi koji su izvorno primili hrišćanstvo još u apostolsko vreme i u vreme Svetog Jeronima imali i svoju crkvu i glagoljicu, odnosno pismo Svetog Jeronima u opticaju, ali su imali liturgiju na latinskom jeziku, jer je Sveti Jeronim taj latinski jezik i uveo u crkvu. Tek kasnije će slovenski jezik da se koristi. Oni su u normalnom životu koristili srpski, a u liturgiji su koristili taj latinski, jer ni taj latinski nije bio, ne znam kakav latinski, to bio onaj neki narodni jezik iz 5. 6. veka pre Hrista, kad je nastalo Rimsko carstvo, tad i taj jezik čitavog prostora Apenina i Balkana praktično rezultovao u taj nekakav jezik. Mi danas imamo... A šta su izvori, to smo preskočili, šta je izvor za tu tvrdnju da smo mi pravni naslednici? Rekli ste ko je priznavao i tako dalje, ali šta je izvor? Pa sad da ne pričam na pamet znači imamo tačno naveden citat U kojoj vašoj knjizi to mogu da nađu ljudi? Znači u istoriji Srba i Rusa je to sve lepo razrađeno. Mi smo inače... Vezano za to pravno nasleđe. Znači, po završetku istorije Srba i Rusa napravili smo studiju Ilirska Srbija, koju smo posvetili bukvalno tim prednemanjskim dinastijama i u novoj verziji to dođe kao 5. knjiga tog našeg izdanja koja je još proširena i ona je praktično obrađuje sve te vladare i dinastije na tom prostoru, uključujući znači i taj period Strojimirovog pečata gde mi pokazujemo da su ti Srbi bili i hrišćani i pismeni mnogo ranije i da za to postoje materijalni dokaz. Sad zašto se stvarnost razlikuje? Razlikuje se između ostalog što smo s jedne strane imali Vatikan, s druge strane smo imali Carigrad. I jedni i drugi su imali svoje interese koji su bili iznad srpskog, ali su znali da vladaju na ogromnom prostoru, nad ogromnim srpskim narodom kao neka vrsta kape, jedino pomoću nekakve crkvene organizacije i to su radili prilično vešto i prilično korektno. Tek u vreme Ćirila i Metodija dolazi do preterivanja. Znači, Romejski car i rimski papa sad se nalaze na zajedničkom zadatku da nekako Srbe minimiziraju. To je period posle dovođenja Bugara, koji su trebali da ograniče srpsku vlast, i period koji je prethodio dovođenju Mađara sa istim ciljem. Znači, i jedni i drugi, obe te države su napravljene sa osnovnim ciljem da se Srbi usmere na ratovanje sa nekim drugim, da manje pritiskaju vlast u Carigradu. Jer vlast u Carigradu je tim političkim igrama vekovima uspevala da funkcioniše i naravno gubila je i snagu zato što nije poštovala izvorne principe imperije koji su uspostavljeni još mnogo davnije na principima imperije Aleksandra Makedonskog, gde su narodi
imali svoj status. Nažalost, to je sve garnirano rimskom verzijom militarističkom, koja je prerasla u Vatikan, koji je, da kažem, militaristička verzija hrišćanstva, i na taj način je stvoren jaz između Srba i tog sistema, jer Srbi su od uvek bili za taj prethodni istorijski izvorni sistem i dan danas u Srbiji borci po krajinama i borci za te neke drevne principe, čak i kad ne znaju o čemu se rade, oni iskonski to doživljavaju i bore se za te drevne principe. U množini knjiga koje ste vi sami napisali, postoji jedna knjiga koja predstavlja jedan, rekao bih, grandiozan doprinos srpskoj historiografiji, a to je činjenica da ste vi po prvi put na srpskom jeziku priredili knjigu Mavra Orbina, Kraljevstvo Slovena. Recite nam malo više, ona je u prodaji već jedno 2-3 godine, tako otprilike, recite nam malo više o tom vašem radu i o značaju zapravo te knjige za historiografiju Srba i drugih Slovena. Pa evo ovako, znači Mavro Orbin je 1601. godine objavio knjigu Kraljevstvo Slovena. To je objavljeno na italijanskom jeziku u Pesaru 1601. godine. Ta knjiga na srpski jezik nikada nije prevedena u celini. 1968. godine je priređeno beogradsko izdanje, gde je prva trećina izdvojena i u predgovoru su priređivači rekli da se domaći čitalac ne bi zamarao nepotrebno da čita te nekakve nebuloze romantičarskog tipa koje su nezrele i neozbiljne, pa je priređivač dao jednu kratku priču šta je to sve Mavro Orbini romantičarski maštao kad je to opisao i nalazio Slovene po čitavoj Evropi i tako dalje. I to je tako, znači, objavljeno. Falilo je 300 strana. Falilo je 241 stranica, u stvari suštinskih 240 stranica, jer u onom nastavku postoji i bolja literatura od Mavra Orbinija. Mislim, da budemo vrlo precizni, sa gledišta današnjih dostupnosti literature, Kraljevstvo Slovena nije nekada, kažem, ni toliko bitna knjiga, jer ima i drugih knjiga koje to obrađuju daleko ozbiljnije i šire, na primer Illyricum Sacrum, Daniela Farlatija, to je osmotomna knjiga, ogromnih 8 knjiga, objavljivanih 60-70 godina, gde je sve što je vezano za Dalmaciju i lirik, vezano je i za veru i za istoriju, gde su objavljeno, gde su posabirani svi antički, srednjovekovni izvori sa obimnim citatima i tako dalje. Znači, jezuiti su objavili mnogo ozbiljnije izvore nego što je Kraljevstvo Slovena. Orbinijevo Kraljevstvo Slovena je praktično jedna kompilacija istorije Slovena na osnovu nekih 300-350 izvora koji su tad bili najviše korišćeni u Evropi kod drugih historičara. I ti izvori su vrlo ozbiljni izvori za istoriju Nemaca, Italijana, Francuza, Engleza, valjda bi mogli da budu i za Srbe. Samo je odjednom ispalo da je za istoriju Srba to nacionalni romantizam. Isti izvori koji nisu romantičarski za Nemce, a za Srbe koji jesu, zato što pominju Srbe naravno u Nemačkoj. To je problem. I sad Orbin je to lepo priredio i to se kod nas koristilo vrlo delimično. 1722. godine grof Sava Vladislavić je u Rusiji preveo skraćenu verziju te knjige na ruski. I to je verzija koja je kod nas korišćena i naši istoričari su koristili tu rusku verziju tog prevoda. Inače, Kraljevstvo Slovena je već 1603. stavljeno na indeks Librorum Prohibitorum, formalno zabranjenih knjiga, što su korišćeni pravoslavni istoričari kao izvori. Nije to bio glavni razlog. Glavni razlog je bio što više ta knjiga nije vršila funkciju u sprovođenju panslavizma, pomoću kojih je Vatikan trebalo da stavi Slovene pod svoju kapu.
Oni su tad smislili da im Porfirogenit bude bolji okvir za katoličenje Srba na Balkanu, jer su Poljsku već prokatoličili i sad je bila samo ostala čista formalnost te stepske divlje Ruse da pokatoliče i svi su mislili, pošto Rusija tamo iza brda ne zna se šta ima i to nije ništa bitno. Tako da su oni to stavili na indeks i onda je deo originalne knjige bukvalno prerađen tako što je zamazani su crnilom, crnjeni su neki delovi teksta i to je kao prošlo tu nekakvu recenziju. I dalje on nije bio više objavljivan. To 1968. izdanje je prošlo. Hrvati su 1999. objavili kompletno izdanje na hrvatskom jeziku. U izdanju iz 68. napravljen je jedan uvod i analiza literature i sa osnovnim ciljem da se pokaže da tu Orbini nešto muvao i izmišljao, pa su rekli da je on izmislio Jeremiju Rusa koji nije postojao i tako dalje i silne neke pisce da je maltene izmišljao. Hrvati su našli jedno 20-ak sa te liste koje priređivač iz 68. nije iskoristio. Ja sam onda našao novi 20-ak. Oni su dokazali da to što su osporavali te izvore, da oni zapravo postoje. Postoje. Znači, ja sam prave izvore. Znači, ovde sam ja napravio jedan uvodnik od 80-90 stranica, gde sam stavio, znači, i tu listu tih knjiga i pokazao praktično našao sam još nekih 20-ak i tog Jeremiju Rusa sam otprilike locirao, on je tačno postoje ruski izvori koje kažu i da se čuva u nekoj od biblioteka, ne znam da li još postoji ili ne postoji, ali nekad je postojao. Znači, taj Jeremija Rus, to je neki pseudonim koji koristi Orbini. Orbini je koristio te neke skraćene nazive, da li je pod Jeremijevom Rusom podrazumeva Jeroma Gorseja koji je opisivao Moskoviju ili je Herberštajna koji je isto opisivao Moskoviju i mnoge od tih priča koje se pripisuju Jeremiji Rusa, ima ih i kod Herberštajna. U svakom slučaju, sve što je taj Jeremija Rus pomenuo, pomenuli su i drugi autori i Orbini je citirao i jedne i druge i oni drugi su poznati i tačno piše to. Znači, pisalo i kod tog Jeremija Rusa kogoda je bio taj Jeremija Rus. U svakom slučaju, Orbinijeva knjiga je sada priređena na srpskom prvi put od 1601. godine, kompletirana je sa identičnom formom, ona je naravno napravljena kompilacijom prevoda hrvatskog i ruskog prevoda, dosta sam koristio ruski prevod jer su Rusi bili jako precizni što se tiče raznih termina i podataka koje su dopunski dodavali, tako da je to sad kompletirano i snabdeveno je... Ako sam vas razumeo, koristili ste italijansku verziju... Znači, original sam koristio tako da forma teksta bude potpuno verna originalu, sa šlajfnama sa strane, sa tim skraćenim izvodima, sa označenim početkom stranica originala. Indeks iz originala je, da kažem, fototipski dat na kraju knjige, vinjete i sve ostalo je iz originala preuzeto, tako da je ova knjiga praktično kompletan Orbini, ali na srpskom jeziku i ćirilicom i snabdevene, znači, tom kompletnom analizom literature, gde se pokazuje da je Orbini bio jedna solidna, kvalitetna kompilacija studija, slična mnogim studijama koje su postale u vreme kad je on pravio tu studiju istorije Slovena. Kako ljudi mogu da kupe, a ona se nalazi po nekim knjižarama, ja znam recimo u Kruševcu da ima u ovim boljim knjižarama, da li ima možda neke vrste naručivanja? Ona postoji, znači, na Trgu Republike, u onoj knjižari, na Trgu Republike, tu su uglavnom sva Deretićeva i moja izdanja dostupna i najjednostavnije u principu Ganeša klub je izdavač, on ima prostorije u U-Biznis centru na Novom Beogradu, na internetu postoji sajt, može da se nađe telefonski broj i da se knjiga naruči. Znači, u principu ključna reč je Ganeša, tako izdavač? Ganeša klub. Ganeša klub, to je praktično izdavač koji je poslednjih 7-8 godina praktično izdao sva ova naša izdanja i mi smo praktično izaokružili na taj način našu drevnu istoriju, istoriju Srba i Rusa smo
u trećoj verziji i obradi spakovali u 4 toma, zove se Drevna istorija Srba i Rusa i svaka od knjiga ima svoj naslov. 5. knjiga je pridodata Ilirska Srbija, pravni sledbenik Zapadnog Rimskog carstva. Na to se vezuju istorija pismenosti Srbica sa malom dopunskom studijom Srpsko pismo dar čovečanstvu. Tu bih hteo, ajde da kažemo par reči. Smatram da je ta knjiga, prema onome što sam kratkim predstavljanjem video, ovako jedan baš grandiozan doprinos, zato što ste vi tu pobrojali i vinčanske natpise, dali ste praktično fotografije, odnosno... Pa ovo je studija koja je, znači, praktično startovala od jednog skupa 101 znaka iz vremena vinčanske kulture i sa tim znakom je čisto matematički se prošlo kroz 100 pisama drevnog predantičkog antičkog sveta, ali po šemi istorijskih procesa koje smo mi u našim studijama pratili. Mi inače zastupamo, smo i dokazali na mnogo argumenta, sa mnogo nauka i mnogo citata iz literature, da je prva evropska civilizacija nastala na našim prostorima u vreme neolita, da se proširila na čitav svet i da je prenela svoju pismenost. Mi smo tu pismenost nazvali Srbica i kad smo završili studiju, izanalizirali 100 pisama i pokazali da je svaka pismenost u svetu ili nastala iz tog tipa pismenosti ili je pre ove sadašnje postojala u opticaju pismenost ovog tipa, po završenom poslu uspeli smo da nađemo knjigu Flinders Petrija, jedan mali rad iz 1912. godine, gde je on još tad pokazao da postoji prauzor, zajednički prauzor pismenosti star najmanje 6000 godina iz koga potiču svi antički alfabeti i on je napravio jedan skup od 60 znakova. Sistematizove 1500 znakova na odlomcima keramike po grobnicama u Egiptu iz vremena pre piramida i pre dinastija i prve dinastije i iz toga je napravio skup od 60 znakova i pokazao da sve drevne pismenosti, 33 pisma, sadrže svoje znake u tih 60. Onda smo mi napravili dopunsku analizu, onaj naš 101 znak smo uporedili sa tih 60 i pokazali da je to ista statistički sadržaj, znači isti kvalitet informacije i mi smo praktično pre 100 godina imali dokaz da je pismo ono što se zove kod nekih i vinčansko pismo, da je ono izvor pismenosti, ali mi to, znači Flinders Petri kad je tu knjigu, kad je taj rad napravio, tad je vinčanska kultura bila još nepoznata, tek su prva iskopavanja bila. Ali on je pokazao da je prav uzor pismenosti star najmanje 6000 godina pre Hrista postoji i to je tačno to. Znači, ja lično mislim da je istorija pismenosti sa ovom našom studijom potpuno završena. Mi sad pripremamo jedno novo, treće izdanje ove knjige, da će i ta mala knjiga biti objedinjena i to je, da kažem, definitivna verzija, da smo pokazali u okviru istorijske matrice, da idemo od naroda do naroda, uz pozive na sve moguće vrste literatura, da i vizualno prikazujemo razne forme pismenosti i pokazujemo da to sve ima uzajamne veze, proizilazi jedno iz drugoga. Neki znaci postoje u jednom narodu, zna se da je neki drugi narod od njega preuzeo pismenost, to se zna i svi smatraju za tačno, pa ispada da neki znaci fale. A od njega preuzima treći narod i sad uzima znake od onoga prethodnika, a ne od ovog od koga je preuzeo. Znači, postoji stari prauzor koji je prenošen, znači nije to tako jednostavno kao što... preseku, uniji i tako dalje. Kao što se to, znači, priča kod zvaničnih istoričara. Vi ste bili jako iscrpni i detaljni, a u stvari smo samo načeli i začeprkali po ovoj nepreglednoj temi. To su ogromne činjenice. Mi smo u naših 17 knjiga, uslovno rečeno, to sad sve može se spakuje u 8 knjiga, na 3000 stranica obradili kroz 7-8 hiljada navoda iz literature, iz nekih 920 izvora. Obradili smo brojne činjenice koje dolaze iz preko 30 nauka. Znači, mi smo napravili vezu
između ogromnog broja nauka, multidisciplinarno smo povezali i pokazali da sve što se događalo, događalo se u okviru fizički uzajemno povezanih činjenica, u realnom fizičkom svetu, da je bilo uzajemno povezano i što je najvažnije, postoje istorijski spisi koji to potvrđuju. Nažalost, zvanični istoričar se slabo trude da te činjenice uopšte i vide. Kad im se ukaže, onda to za njih postane strašna uvreda i trenutno su odabrali varijantu ignorisanja i hvala Bogu barem se povlače iz besmislenog, da kažem, ogovaranja, pa su tako prepustili samo komentarima na sajtovima gde ljudi koji ništa nisu nikad o tome pročitali unapred imaju definisane stave. Ja svakoga ko želi o tome nešto da sazna, pozivam da uzme bilo koju od naših knjiga i da iz ogromnog broja fusnota i poziva na literaturu potraži tu literaturu koja može vrlo lako da se nađe na internetu u kompletnoj verziji, pa neka izvoli, neka nađe šta nije tačno od onoga što smo mi napisali. Kad to nađe, neka nam ukaže na grešku, a da nije štamparska i rado ćemo priznati da smo pogrešili. Hvala puno na razgovoru. Nema na čemu.